Si, berdat ku Ofisina di Turismo tambe tin nos promé Taste of Bonaire ku ta tuma lugá djasabra dia 28 di yanüari. Kaminda nos tin un edishon spesial riba esaki ku nos tambe tin e taste dediká na e famia real ku ta bin Boneiru. Dus esaki ta bira algu sigur grandi mirando ku nos a prepará algu sigur great pa normalmente ku nos taste semper ta bon bishitá i tambe ku bon ambiente. E biaha nos a pone hopi atenshon pa nos por hasi algu mas great pa e taste aki. Dus e taste aki ta bira algu sigur ku un showtime ku nos a prepará di mei ora pa asina ku nos por mustra nos kultura, historia i tambe tur lokual ku nos tin di nos talentonan di Boneiru pa e parti di e show pa nos dediká esaki na e famia real. Bo ta menshoná ku tin show, tin bandanan spesial lo presentá e anochi aki? Si, nos ta bai tin Tutti Frutti ku lo habri e atardi. Despues nos ta bai tin e show kaminda ku nos ta bai tin All Star Dance den e show, nos ta bai tin Grupo Maskarada, nos ta bai tin Youth Folkloric Dancers ku ta e ganadornan di Papa Cordin School di e talent show ku nos ta bai tin di folklor. I nos tin tambe e Bonaire Folkloric Dancers ku ta esnan mas grandi ku ta bai balia. I tambe nos ta bai tin un grupo di karnaval kaminda ta bai tin trahe karnavalesko i e brass band The Boys tambe ta presente pa asina sera e show ku un ambiente kompleto. Taste of Bonaire ya ta konosí kaba pa kuminda, kon ta ke preparashonnan pa loke ta trata e standnan keseinan? Sí, nos ta bai tin diferente stand, manera kuminda lokal i tambe internashonal. E kos mas great ta kaminda ku e famia real lo bai test tambe diferente kuminda ku tin den e Taste of Bonaire. I tambe lo bai tin tambe e parti kaminda ku nos ta bai sera e nochi mi lo bisa ku e parti di payola lo sera esaki ku un tremendo mirante algo di karnaval tambe ta karnaval nos ta bai sera e ambiente ku e grupo di banda payola. Ok, por último, famia royal ta ei na Boneiru. Bo tin un mensahe pa, ya, e komunidat? Bon, lokual ku mi por bisa ta pa dia 28 nos basha bin na bòshe bin wak e show ku nos ta presentá i tambe pa disfrutá di e Taste of Bonaire manera semper ku TCB ta hasi i bia ta kombiná ku OLB, ku gobièrnu, pa asina e por bira un tiki mas grandi. Nos a amplia e Taste of Bonaire hasi e parti di e stage na e parkeerplaats di BC kaminda ku nos por tòg haña mas tantu hende mirando den parke e manera kustumber ta hopi chikitu. Nos a opta pa hasi el e stage na e parkeerplaats di BC kaminda ku tur hende por disfrutá di e show i tambe kana trankil e dia aki.